Welcome to online classes. Today our topic is different, so we will move in chapter 2, and that topic is important for both 7th and 8th class. So topic is fraction and its type. So you have already studied in previous classes, but again I am going to explain for you because this fraction and decimal part is there in chapter 2 in 7th class. So let's see what is called fraction. First I will explain what is called fraction. A fraction is a part of whole. If we can say what is called fraction. A fraction is a part of whole. Whole क्या होता है? एक complete thing होती है. Suppose I given you a cake. This is whole cake, complete. And if I divided into 4 parts, this is the first, second, third and fourth part. Now I share one part to Rahul, second part to Amit, third part to Ragini, and fourth part to Bichu. Okay, these are the 4 parts because I divided this cake into 4 parts. 1, 2, 3, 4. So first part I given this Rahul, second part I given 1/4 to Amit, and 1/4 to Ragini, and 1/4 to Bichu. If you add all these parts, it will make a complete cake. Means we can say that whatever the part Rahul get, that is called the fraction. If I say what part Rahul has got, so you can say that Rahul get 1/4 of the whole. So 1/4 is a fraction. Understand everyone? Now types of fraction. So there are 6 type of fraction: proper fraction, improper fraction, mixed fraction, unit fraction, like fraction, and unlike fraction. What is called proper fraction? A fraction whose numerator is less than denominator is called a proper fraction. In हिंदी में अगर आपको बोलूं मैं कि ऐसी फ्रैक्शन जिसका न्यूमरेटर छोटा हो, मीन्स स्मॉलर हो, 1/6. हियर योर न्यूमरेटर 1 इज स्मॉलर देन डेनोमिनेटर 6. तो हियर न्यूमरेटर इज स्मॉलर देन डेनोमिनेटर. यहाँ पे लिख देता हूं मैं, न्यूमरेटर इज स्मॉलर देन डेनोमिनेटर. सो दिस इज द प्रॉपर फ्रैक्शन. सिंपल डेफिनेशन, जिसका न्यूमरेटर छोटा हो किससे? डेनोमिनेटर से, वो प्रॉपर फ्रैक्शन होगा. अनदर एग्जांपल 5/6. नाउ वी विल मूव इन इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. ए फ्रैक्शन इट इज जस्ट अपोजिट टू प्रॉपर फ्रैक्शन. ए फ्रैक्शन हुज न्यूमरेटर इज स्मॉलर देन, हुज न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन डेनोमिनेटर. यहाँ पे क्या था? न्यूमरेटर स्मॉलर था, 5 छोटा है 6 से, तो ये प्रॉपर फ्रैक्शन हुआ. अब यहाँ पे आपका होगा ए फ्रैक्शन हुज न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन डेनोमिनेटर इज कॉल्ड ए इम्प्रॉपर फ्रैक्शन. फॉर एग्जांपल यहाँ पे आप लिखोगे न्यूमरेटर इज ग्रेटर देन डेनोमिनेटर. फॉर एग्जांपल 7/6, this is the improper fraction. Another example 11/10, this is also improper fraction. Mixed fraction, combination of a whole number and a proper fraction is called a mixed fraction. Combination of a whole, this is whole number and this is proper fraction. So this is proper fraction and this is whole number. So combination of a proper fraction and whole number is called a mixed fraction. Combination of a whole number and a proper fraction is called a mixed fraction. Unit fraction, a fraction, सबको आपको डेफिनेशन ऐसे ही स्टार्ट करनी है. फ्रैक्शन whose numerator is 1 is called a unit fraction. ऐसी फ्रैक्शन 1/7, 1/6, 1/21, these are numerator 1, so we can say this is called the unit fraction. Like fraction, fraction having same denominator. You can take example, fraction having same denominator. ऐसी फ्रैक्शन जिनका डेनोमिनेटर सेम हो, जैसे 6/7, 5/7. यहाँ आप देखोगे ये क्या है? डेनोमिनेटर यहाँ पे दोनों का सेम है, तो इसको कह सकते हैं ये लाइक फ्रैक्शन है. अनलाइक फ्रैक्शन, फ्रैक्शन हैविंग डिफरेंट, मतलब जिसका डेनोमिनेटर डिफरेंट हो, उसे अपन क्या बोलेंगे? अनलाइक फ्रैक्शन. कैसे? 6/7 यहाँ पे हो जाएगा 5/11. तो यहाँ पे देखिए डेनोमिनेटर डिफरेंट है,
दोनों फ्रैक्शन है, लेकिन डिनोमिनेटर क्या है, डिफरेंट है, तो ये क्या है, अनलाइक फ्रैक्शन। आई होप यू अंडरस्टैंड, यू हैव टू लर्न, दिस इज आल्सो होमवर्क, यू हैव टू लर्न इट and you have to make a video without seeing, and you have to pronounce it, all the fraction definition and their types, and you have to send answer in your